يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Yang sama-sama kita cintai, yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan para habaib dan para syaraib yang berhadir di tengah-tengah kita ataupun mereka-mereka dimanapun berada. Wabil khusus yang hadir di antara kita adalah Habib Asfiah Nur Bilghais, Habib Ana Usman bin Usman Al-Haddad, dan juga Habib Ja'far Al-Baiti, dan para habaib-habaib yang lainnya yang berhadir pada hari ini atau yang tidak berhadir, para tuan guru, para ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, para asatiz yang berhadir pada hari ini juga yang sama-sama kita hormati, kita muliakan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan para habaib, para ulama senantiasa disihatkan badan, dipanjangkan umur, dimudahkan segala urusan, sehingga beliau-beliau selalu berada di tengah-tengah kita dan selalu memberikan keberkahan di permukaan bumi ini kepada kita sekalian. Dan juga seluruh jamaah Majelis Ta'lim Sabilal Muhtadin rahimakumullah wa hadakumullah wa as'adakumullah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena mana kita kemarian ini alhamdulillah ditamukan pula oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis ta'lim kita yang penuh berkah ini. Dan ulun mengatakan pada dulu kalau kena kalumpanan gini imbah hari ini kita libur 2 Jumat. Imbah hari ini. Jadi hari ini kita imbah hari ini libur hari Jumat, lamun kada salah turunannya itu pulang kembali tanggal 26, kada salah. Pokoknya 2 minggu. Nah jadi 2 minggu karena mbak habis ini kita libur 2 minggu, 2 Jumat, kemudian Jumat yang ketiga kita turunan. Kalau kada salah tanggalnya tanggal 26 yang ketiga, ya juga kah? Iya kah? Iya lah, kes wajah kes, iyalah. Nah itu. Nah jadi itu aja tak. Kalau kada ingat kena mau makan, kayaknya mungkin turunan kena ngalih. Karena ulun insya Allah dalam minggu ini akan berangkat umroh. Nah itu dulu pengumuman. Jadi alhamdulillah kita hari ini dikumpulkan dan banyak para habaib menghadir di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan dengan berkat kehadiran para habaib ini juga menambah keberkahan kita. Ini wabil khusus ini sidin jauh Habib Ana Usman bin Usman Al-Haddad ini sidin dari Tambilahan, tapi sudah setahun kurang lebih setahun di Kalimantan Selatan. Tepatnya sidin ada bola majelis ta'lim di Kandangan, di wilayah Kandangan. Cuma aslinya sidin orang asalnya Palembang, kan Palembang banyak habib ya Allah. Nah kemudian sidin hijrah ke Tambilahan, nah itu sampai ke sini pulang ke Tambilahan. Jadi mulai sidin hari ini ke sini itu nang di Tambilahan mengimpuakan, memberi isyarat nang di Tambilahan. Mulai sidin sampai ke sini ujar sidin, perguruan sidin, ujar sidin. Orang kada tahu bahano sidin ini tawaduknya luar biasa kepada perguruan pada kawan. Tawaduk perguruan ulun sidin menyuruh ke sini. Nah, sidin belajar habib ini alhamdulillah. Jadi sidin perguruan sidin menyuruh ke sini. Nah, hari ini kita tabarruk lawan habib ini. Alhamdulillah. Nah,
Kemudian kita meneruskan pelajaran kita. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Mu'allif Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Dan ketahui olehmu bahwasanya makna kasih itu cenderung hati kepada sesuatu yang disukai, dan bahwasanya tiap-tiap yang sedap itu dikasihi akan dia, dan jika kuat kasihnya itu dinamakan akan dia asyik. Dan makna benci itu liar hati daripada semua itu, karena keadaannya menyakiti, dan jika kuat pulih benci itu dinamakan akan dia marah dan murka. Marah atau murka itu kurang lebih ya Allah. Nah, jadi ini hanya sedikit mengisahkan pengertian cinta itu apa barang cenderung hati lawan yang dicintai itu. Lawan yang apa aja cenderung hati katuju. Jelasan yang apa aja tuh katuju. Coba lihat aja kalau bila kita nih kasih itu aja pikiran, kalau kita katuju lawan yang apa aja mesti kasih itu aja pikiran. Fokus katuju orang lawan maunjun hanya diperkirakan. Hakon aja pokoknya orang mahutbah hari Jumat panggil maunjun. Ya kalau lah. Karena bagaimana? Karena katuju hati lawan itu. Cenderung hati. Hakon aja meninggalkan gawian nang wajib. Hakon aja meninggalkan gawian dagangan ditinggalkan nang pedagang. Kantor ditinggalkan nang begawe di kantor. Sekolahan ditinggalkan bagi guru, asal maunjun. Ini kenapa gara? Karena cinta. Itu kalau kesimpulannya. Bila sudah terlalu cinta benar, cintanya jangan ada bahasa kita tuh betagar benar cintanya nih. Bila sudah cintanya luar biasa, betagar lalu dingarani asyik. Itu pengertian. Jadi kayak apa orang cinta lawan Allah? Kayak apa orang cinta lawan Allah? Sehingga hatinya itu kaganangan terus lawan Allah. Hatinya itu suatu apa wayah apa aja, dalam keadaan apa aja ingat lawan Allah. Itu orang cinta lawan Allah. Jadi sini maulahakan definisi nih, maulahakan percontohan nih. Ini mudah benar dipaham. Jadi kita merasakan kita ini bujurlah cinta lawan Allahnya. Ya Allah, rasakan bujur kada cinta lawan Allah. Kalau orang cinta itu pikirannya kada mau lagi kelompanan. Ganangan terus. Katuju cinta lawan apa aja. Ayo, bila sudah aina keasikannya sudah luar biasa cintanya, nang maulahnya tuh rasa kada karuan makan, rasa kada karuan guring lagi, di mana duduk, di mana berabah, di mana berdiri, sehingga kada pernah kelompanan. Nah, lalu di ngaran itu asyik ngarannya. Kalau istilah bahasa Banjar itu ngarannya karindangan gitu. Karindangan. Piomot burung piale. Ya Allah, kakandangan jalan ke gambar. Ka umut bapadah garing, karindangan supan bapadah. Ulun bayi sukan dari sekda kandangan kebanikahan besokan tadi. Ulun disuruh penerimaan mewakili sidin. Kandangan bukan tun loh. Kandangan sekda dari pernikahan anak sidin, sekda kandangan. Ulun disuruh dia sekda pian guru aja. Penerimaan tukang terima akan ng sambutan penerimaan atas nama mewakili bibiniannya, mewakili sikda. Maka sikda belum bisa kada tahan nanya. Ayo aja. Kalau belum menyuruh turun yakin pian tahan. Wah, artinya aku harap kisah dua piragah.
Ada juga ya pantun sedikit tadi. Cuma ulun tadi mengisahkan sedikit dalam sambutan tadi. Nah itu perlu benar kita. Ulun ini sikdak nih pernikahan nih. Hari ini tadi besukan tadi. Tempatnya di masjid sih. Masjid Kuba. Jadi ulun ini yang luar biasa, harinya, bulannya, tempatnya. Ya kata dia. Harinya hari Jumat, sunnah Rasulullah. Itu Nabi menyuruh pernikahan itu bagus hari Jumat. Yang kedua pulang di masjid, bagus pernikahan itu di masjid. Kita banyak kalau mau seorang berisi rumah mau di masjid pernikahan, padahal bagus tak? Itu sunnah itu di masjid pernikahan. Yang ketiga pernikahannya bulan Syawal. Dalam sejarah salah satu istri Rasulullah dinikahi di bulan Syawal. Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha dinikahi oleh Nabi di bulan Syawal. Nah cuma kita orang Banjar ini, biasanya orang Banjar ini ada satu kepercayaan mitos kah, nah pengarangnya tah, nah, suku Banjar ini takutan benar nikah di bulan Syawal. Takutan digapit khutbah lu seraja. Takutan digapit khutbah jar. Nah digapit khutbah tu jakok. Akam jakanya kainan nikah kepada pernikahan sebenarnya adalah ada nikah pernikahan. Aku belum Syawal ya. Salah menyambat aku. Di Serwale ini juga salah sedikit di penelakannya Allah menyambar. Amun seandainya itu pernikahan di bulan Syawal itu bagus. Kenapa garang? Karena di bulan Syawal ini sunnah Rasulullah. Salah satu bini Nabi dinikahi di bulan Syawal. Jadi nang digapit khutbah itu jangan ada lagi pemikiran. Takutannya bulan Syawal kan aja yang bayar dari haji aja pernikahan. Nah, anak udah kehendakan kisi-kisi ya. Bahaya pokoknya nikahkan ulun sana udah ulun nikahkan. Kayak haji nak yang bayar dari haji lantaran ketakutan nikah di bulan Syawal. Padahal bulan Syawal itu bulan bagus nikah. Dikapit khutbah aja. Gimana kalau kuliah ilmu dikapit khutbah kita? Ilmu dengaran. Pada Tuan Bahari. Nah di situ ada juga orang Bahari itu kadang-kadang nang kadang kalau diturut tuh ada juga. Tapi orang Bahari itu kan pada umumnya orang Bahari itu dasar ahli-ahli orang Bahari itu. Hukum Pak Apikan orang Bahari itu. Ya Allah, apik benar hukum. Menetapkan hukum itu apik benar orang Bahari itu. Tapi yang maunya salah mau juga. Ya makanya tadi. Yang di pengantin itu bersalawat. Itu kan bagus kan itu. Wah turun pengantin Allahumma sholli ala Muhammad bahambur baras. Menyalawati pengantin itu minimal makruh hukumnya. Kenapa garang mati makruh saat pengantin disalawati? Karena jadi huhulutan. Kebanyakannya ya Allah, kebanyakannya walidnya uja orang anu tuh uja ulama tuh kebanyakannya jadi juga. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo turun pengantin turun. Ya Allah. Sholli pengantin turun nama sholli. Diulah huhulutan. Jadi ada kitab, enggak ingat kitabnya. Ada namanya takkan dilarang menyalawati pengantin. Amun hendak pengantinnya diturunkan terus supaya membaca salawat. Nah paling bagus. Misalnya Haji Sarwani kawin, misalnya ini misal jangan apa aku nak kawin Haji Sarwani ikam gue salah sekali mana apa dah. Misalnya Haji Sarwani kawin, Haji Sarwani aja suruh bersalawat, naikkan bersalawat turun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Langkahkan kaki kanan berdahulu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Turun dengan salawat. Pengantinnya nanti suruh bersalawat. Jangan kita nambah hambur baris kuning, hambur buit segala macam menyalawati itu. Itu minimal hukumnya makruh, yang tidak haram.
Iya dentak. Wajah sarwani itu bujuk kiran dini lah. Nah, berarti handak kata orang tua. Nah, itu selawat. Nah, itu banyak. Nang kita nih nang parlo kita gamatane, nang parlo kita gamatane. Nang parlo nang ini bagus, ini kada bagus, ini parlo dihilangkan, ini ada jadi itu bagamatan. Kamu aja diganti, lawan apa gantinya selawat, lawan pengantinnya nanti disuruh berselawat. Mau jor, ada kau berselawat lagi lah pengantin, inyanya disuruh baca selawat, bagus lagi inya baca selawat. Apalagi dibacanya selawat di buluk-buluk banyak oleh pengantin, turun ke tanah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Wah, turun pengantin baca selawat. Nah, pengantin pada pindah kali baca hayak pengantin. Pangulung aja kagum nak menikah. Nah. Ayo ya, kalau biasakan selawat di bila qulub. Sesuai lawan kitab senjata mukmin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil ajsadi wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Senjata mukmin kayak itu bunyinya. Tahan sedikit pada membuat wa nuril wa qutil arwahi wa ghidaiha itu ada dari senjata mukmin itu. Tapi yang tambahin boleh, enggak apa-apa. Bagus saja. Selawat namanya selawat tibbil qulub. Membaca itu pada betah juga cahaya. Ada ini kurang baharita, ada ini kurang baharita. Ada apa yang kawatik ya? Apa yang kawatik? Sabigina mulatan. Aku berjalan tak kapit-kapit, tapi aku juga nang kelihatan. Ujungnya berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayo berjalan tak kapit-kapit, tapi seorang juga nang kelihatan orang bahari. Nah, jadi kita kembali itulah. Nah, kembali kepada yang kita membicarakan nih. Kayak apa nangaran bujur cinta tuh, rasakan kalau kita mencintai sesuatu menyambat rancak agenangan di mana-mana, di mana duduk di situ kegenangan, di mana berdiri di situ kegenangan. Ada kawasan sedikit kita sambat lawan yang kita cintai. Nah, apa kalau kita cintai kita sambat. Cinta berhuma atau dia menyambat berhuma di mana-mana. Kayak itukah cinta kita lawan Allah Taala nih? Kayak itu tah. Kayak itu cinta kita lawan Allah Ta'ala. Nah, orang cinta lawan Allah Ta'ala itu wayah apa aja kagenangan lawan Allah Ta'ala. Waktu hendak makan kagenangan nih bahwa nasi nampacang dimakan nih pemberian Allah. Kita beli lihat kenapa melihat nih mata, kalau melihat kagenangan bahwasanya mata yang kita gunakan nih mata pemberian Allah. Talingan yang kita kalau mendengar nih pian tuh ulun bersuara pian mendengar kalau itu talinya pemberian Allah, pandangan itu pemberian Allah, sehingga hati kita adalah pas daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak kala hati kita hendak bertemuan lawan Allah, lalu kita katuju hendak bertemuan. Kan itu ciri-ciri orang yang cinta itu betul lah. Ya, ciri-ciri cinta itu pertama kegenangan daros, yang kedua banyak menyambat, yang ketiga amun bertamu hendak benar, yang keempat amun sudah bertamu kadang hendak berpisah. Itu aja dulu. Amal sudah bertamu kan hendak lagi berpisah. Kita kayak bawa wirid sembahyang, anak wirid handap terus. Orang yang cinta lawan Allah ini malah nyaman. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyaman duduk berzikir itu nyaman. Kada esa lapar, kada esa hendak lakas ampe, kada esa hendak lakas tuhuk, kada apa? Itulah ciri-ciri orang cinta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita belum nak kayak itu, belum makamnya mahabbah lagi lawan Tuhan. Rasakan.
masih banyak cinta lawan dunia kita nih. Jadi yang dipadahkan kita nih hubud dunia, bujur masih hubud dunia tuh. Ada hubullah ada. Nah lalu ujar si Abdul Qadir Al-Mandili, jika makna benci itu liar hati daripada sesuatu karena keadaannya menyakiti hati kita, kada katuju lawan sesuatu itu maksudnya benci kada katuju. Nah jika kuat pulih benci itu dinamakan marah. Bila sudah kekuatan muar, alasannya sarek. Ini bila kita tuh indah kata katuju lawan seseorang, lawan apa, lawan seseorang, lawan sesuatu, kata katuju itu marahnya benci. Kada katuju mendengar lagu-lagu benci, adanya lawan lagu-lagu. Orang katuju mendengar masa. Oh bilanya orang muter lagu itu jadi orang pengantin mau makan pada habis, oh burik. Berarti benci katanya. Liar hati. Di orang pengantin tapi di orang pengantin tuh nanginya kada katuju lawan lagu-lagu nang bubuhan nang buhan dangdut segala macam kok. Maka pulang nang bernyanyi kada paham lalu-lalu nang bunyi kuriak-kuriak kita. Ada pulang nang bernyanyi handak juga nyanyi cuma senang kebagusan suara. Kayaknya aku tuh turun hakun ke panggung bungas aku suara. Tapi yang mau kisah banyak itu kan kalau kisah oh bernyanyi yang sumbang itu bernyanyi. Jadi banyak nih nang makan tuh aku limpah menang tuh aku kada katuju lalu itu ngaranya benci. Liar hati kada katuju itu ngaranya benci. Bila sudah kekuatan benci lalu dingarani sarik atau marah. Nah kita ini gak tahu lah. Kita kadang-kadang ada benci lawan sesuatu. Ada perasaan nggak kada katuju lawan apa? Terus sesuatu itu mau lawan makanan, lawan pakaian, lawan suara, lawan kurang. Ada kadang-kadang kita kada katuju. Liar hati kita. Karena apa? Karena menyakiti. Hati menyakiti itu kada menyamanakan lawan hati kita. Menyakiti telinga kita, telinga kada mendengar. Nah, telinga mendengar kada nyaman, itu maknanya benci. Bila sudah benci kuat tadi, itu maknanya marah. Nah, orang kadang-kadang lawan kita ada juga yang benci. Ini kita nih jangan diharap semua orang ketunjuk lawan kita. Menjawab ada kita. Ada kita adalah kita nih merasa bahwa orang sabadataan ketujuh lawan kita, cinta lawan kita, ada harapan itu. Pasti ada yang benci lawan kita, pasti ada yang kata ketujuh lawan kita, itu pasti. Jadi manusia ini jangan hendak mencari sekira orang ketujuh badataan, jangan. Yang penting bila inya gawe, bila inya asa baik gawe, bila bagus menurut agama gawe. Masalah dikatujuh wirang kan dikatujuh wirang itu urusan orang aja. Kita nih kehidupan kita nih aja sebenarnya kada ada lepas daripada sambatan orang. Ada lepas sambatan orang tuh ada. Baik sambat orang, ada baik makinannya. Ya Allah, baik sambat orang ya kan. Pokoknya di kampung lah baik. Hati baik apa? Pengama sigit. Di apa pengama sigit, pengaji. Pokoknya baik bang. Ada kan yang sudah orang benci, nang kada kata itu menyambat. Jadi itu riak. Ya kalah. Nak tangguh. Pencitraan. Ujar. Nang baik tak sama orang tak. Nang kada baik pak makinannya ulah yang ada baik di kampung tuh, nama apa kalau ulah nama sekira orang pada ketujuh, makinannya. Berenai ya bang ulang baik kada baik kada, katap sama tulah.
Coba di kampung enggak. Berenai baik kada baik kada, tetapi sama orang. Arti berenai apa? Inya kayak orang umpat bapak kajian dan umpat. Sampai yang berjamaah ada turun. Nah orang yang indah umpat, nah indah kada baik, orang bakal karuki, orang baju kita kada umpat dua inya. Ya Allah, orang bedom di gardu ada umpat dua inya. Sembahyang berjamaah ada umpat dua. Orang songhayang ada umpat dua. Kalau orang majlis taklim ada umpat dua. Sarapa ada umpat ranai. Sama turun dua. Makanya itu aja, nak jadi nang apa? Ayah hambatan. Sama turun dua. Jadi wayah apa baiknya kita nih, wayah apa baiknya ada pernah kita nih karena menurut pandangan manusia. Jadi nang dicari itu iya nang tadi keridhaan Allah nang dicari. Nang dicari itu keridhaan Allah, jangan mencari keridhaan manusia. Kalau kita mencari keridhaan manusia, sekira manusia itu ridha, sekira manusia itu senang lawan kita berataan, ada harapan full keridhaan manusia. Disebutin aja nang dicari keridhaan Allah. Bila Allah ridha, selesai. Sedang kita manusia sealamanan benci lawan kita ada jadi masalah. Kada akan hina. Seseorang yang dibenci atau dihinakan oleh manusia tidak akan hina di mata Allah Subhanahu wa taala selama orang itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kada akan hina. Jadi itu. Sealamanan manusia mahina kita, mahinakan kita, tapi kalau sudah kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita kada akan hina. Sebaliknya, sabarataan orang memuliakan kita. Alam di mana-mana orang memuliakan lawan kita. Di mana-mana warung orang memuji lawan kita, di mana-mana tempat orang memuliakan lawan kita. Tapi kalau kita gawian kita itu nang kada diridhai oleh Allah taala, kita kada akan mulia. Jadi nang kita cari itu keridhaan Allah, keridhaan Allah. Jangan hanya mencari keridhaan sekira orang katuju berataan, jangan. Ada kau dicari. Jadi kita nih hidup kita ini timbangannya syarak, timbangannya agama. Ini paskah lawan agama kadakah? Ini cucuk lawan syarak kadakah? Anak murid yang paling dicintai, anak murid yang paling dicintai, sekalinya berpisahan talak 3. Variannya dah, ayo guru di mapan lah, talak 3 guru. Ya Allah, anak bubulikan. Makanya nak baru bubulikan, kisur boleh bini sudah anak bubulikan talak 3. Maka murid yang paling kita cintai, nah kayak apa kita nih? Berhadapan lawan permasalahan ini. Kalau kita memandang hendak dicintai, hendak diridhai oleh murid kita, yang disayangi oleh kita, kita pasti menghukumkan aja kebabulikan. Tapi hendak diridhai oleh Allah, biar apa yang kita katakan walaupun pahit, aja pernah Sarudin masih kamu kada kawa babulikan kecuali ikam besibe dahulu. Besibe, jina buta. Kawin akan bini kamu lain dulu, mungkin hendak lain dong dia. Oh. Kalau ini kan mau ubah ya Allah. Ini ujiannya membaik-baikkan perguruannya sama-sama. Ayo, kayak apa? Kan kita ini macam-macam. Kalau ada sesuatu yang pilihan kita, bila ini aku kugawe ini, aku dimurkai oleh Allah, tapi dicintai oleh makhluk. Bila aku gawe ini, aku dimurkai oleh Allah, dicintai oleh orang sekeliling aku. Tapi bila kada aku gawe, orang muaran lawan aku, tapi Allah cinta lawan aku. Mana kita pilih? Nah kita nang kisah mahabbah lawan Tuhan. Jadi timbangannya hukum aja kita. Oleh karena itu banyak kita belajar, mana harus kita pilih. Dan bahwasanya sebab bagi kasih itu 2 perkara.
Pertama berbuat baik, dan kedua kailukan. Itu sebab kasih. Sebab kita kasih itu napa? Sababnya nama ulah orang itu kasih pada sesuatu dua macam. Yang pertama karena kebaikannya, yang kedua karena kailukannya. Itu sababnya kasih kan? Kita ketujuh. Nah, kalau mau mencontohkan lawan yang tadi aja. Ketujuh lawan maunjun tadinya contohnya dulu. Kenapa garang ketujuh lawan maunjun? Karena itu kailukan sebenarnya. Kailukan apa? Kenyamanan. Meraminya maunjun mah. Melihat iwak nang mbah jujut. Tergantung kukuyo. Itu kan nyaman melihat kita nang jujur nyaman. Itu kenapa kita masih cinta pada lawan maunjun? Karena kailukan. Bukan karena kebaikan, enggak ada. Kenapa kebaikan? Namun menukar iwak di pasar, jangan nukar di pasar, ha? Banyak murah. Maunjun gak ada musuh seharianan, paling-paling tahu ikung. Ya kan? Jadi bukan kebaikan tapi kailukannya. Kita mencintai orang tua kita. Nah, kenapa? Nah, itu bukan rata-rata mencintai orang tua kita karena kebaikan orang tua lawan kita. Kawitan tuh baik lawan kita, makanya kita cinta lawan kawitan. Kamu disambat kailukannya, dia ada bungas kawitan. Siannya sih dong nicah, gigi rungkang, awak hirang, kayak tiwadak dihentak. Labaannya kasih. Tapi nah anak tuh cinta bener lawan kawitannya, luar biasa. Kemana-mana kawitannya dibawanya. Nah apa kawitannya hendak ditulusakannya. Ada pernah tinggi suara daripada kawitan. Ya cinta lawan kawitannya. Pokoknya kawitan tuh ada tersambat sesuatu aja dikabulakannya. Karena kecintaannya lawan kawitan. Bukan karena kecintaan lawan orang tua tuh, bukan karena kailukan kebungasannya ada, tapi karena kebaikan kawitannya. Masa kebaikan kawitan. Kayaknya juga kalau bahari adalah kita kan ada teknologi nang kayak ini, teknologi canggih gitu kan. Jakawa ini tuh kan anak-anak halus tuh di video kawitan mamanya menyusui di video, kawitannya mandi di video, kawitannya mandi, kawitannya bertimang di video, kawitannya nang ada beguguringan malam gara-gara nyamuk ngiong-ngiong di video. Udahnya gana kan mengayakan, nah ikam kayak lagi halus bahari mengayakan putarakan videonya. Artinya untuk pembuktian nih bahwa kayak apa sayangnya kawitan tuh lagi halus lawan anak nih, sampai anak gana, sampai anak dewasa kada pernah lepas daripada orang tua. Lalu anak nih sadar, oh iya baiknya kawitan kok. Sebaik-baik orang lain kan ada kayak kawitan. Orang lain tuh kayak apa baiknya aja kada ada manianakan, kada ada maranakan. Main kan kawitan ayuyut kemana-mana membawa 9 bulan. Nah 2 kilo separapat amanang gana tuh 3 kilo dibawa, nah kemana-mana 3 kilo tuh kakanakannya aja, belum lagi kakawanannya. 5 kilo tuh beratnya. Anak kamu tiakan tahun yang berapa kilo kawitan nih amun wibinian adalah anak kamu tiakan sabalum badanakan tuh kalau bulan batimbang imah badanakan batimbang pulang berapa nang keluar am gak anakannya aja ada tahu ini berapa selisihnya berturunnya 10 kilo yang dibawa tak enggak anakannya 3 kilo aja belum lagi kakawanannya banyak pembuni segala macam. Berapa yang dibawa hari-hari oleh kawitan ke sana kemari, belum lagi melahirkan antara hidup lawan mati bersimbah darah kawitan. Nah jadi bakti anak lawan kawitan itu karena sadar, karena cinta bahwa orang tua itu sangat baik lawan anaknya. Nah itu kalau jadi sababnya cinta itu karena baik. Yang pertama tadi karena kailukannya. Orang cinta lawan bini ada juga 2 macam.
Lawan bini itu cinta aja, kan cinta berdasarkan. Tapi kecintaan lawan bini itu bisa disumberkan karena kebaikannya. Tapi rata-rata cinta lawan bini itu karena kebaikannya dulu. Amun karena kailokannya atau amun bini karena bungas. Habis saya? Bagus saja keduanya. Bisa lawan keduanya. Karena mencinta lawan bini itu cinta lawan kecantikannya. Amun udah tua, ada cantik lagi, kalirup sampai cinta, begitu kan? Tapi karena cinta lawan kebaikan bini, baju seorang ditapasakannya, memasakakan kita, mengingunakan anak kita, bini lalu dicintai bini itu. Sekalipun inya sudah kalirot wahini, sekalipun sudah buban sudah wahini, sekalipun sudah macam-macam sudah ngaran penyakit tuha, batuk kohol-kohol, mata kabur, palingnya menggelubur, berjalan kamar rata undur, tuha sudah gini. Namanya makan bubur, gigi habis bubur, ya Allah bahira bucur. Tatap cinta lawan bini kan apa? Memandang, bukan memandang keilokannya. Kalau memandang keilokannya, ampih ilok, ampih baik. Lalu memandang kebaikannya. Tapi ada juga orang itu memandang keilokannya. Kenapa mati ilok? Amun baik kada bini kita. Pamayan. Awan laki, awan menapak lawan capal. Tapi nang laki sayang benar lawan bininya. Kenapa? Nang bini bungas, langka. Kayak artis. Kayak Dewi Persik. Dewi Persik hendak kawin pulang. Nampak sampai dia Allah dah. Mana guru jalan ya. Ya Allah ya Karim. Nah jadi itu akhirnya menyatakan aja tak. Ini kita sambil-sambil baanuan. Nah ngaran cinta itu kailukan, kebaikan dua tuh aja. Amun nang dua tuh kada ada sumber cinta. Bungas kada, baik kada, apa yang kita cintai? Ayo bang, baik kada, awan di kita bungas kada, ilok kada, apa yang dicintai? Sumber cinta itu kada ada. Jadi sumber cinta itu dua macam, baik, bungas. Jadi bila inya kada bungas tuh baik barang. Bila kada bungas nih, baik barang, ada sumber cinta. Orang kenapa mencintai kita? Misalnya ada orang cinta lawan ulun, misalnya ulun kan bungas ada, makanya bungas lah. Nggak kayak pelepah nyiur hidung. Tapi mungkin karena baik ya pengoringan hujan. Allah ya. Habis ramai. Berangkat mamal antik bila kulop dari bangga kalau. Ya Allah ya Karim. Ini kita sambil-sambil aja. Coba cinta. Nah, kemudian tanda cinta tadi itu kedua kailukan, maka kasih kita akan Allah Subhanahu wa taala karena tiada yang berbuat kebajikan ia bagi kita pada hakikat melainkan Allah Subhanahu wa taala. Amun lawan Allah taala sumber cinta itu nahab benar kedua-duanya ada pada Allah. Ada yang berbuat kebaikan lawan kita melainkan pada hakikatnya Allah. Kita kalau berjalan kamu kada Allah, kada kau berjalan. Kita kalau bahina kamu kada Allah, kada kau bahina. Benyok nang satitik benyok. Lawas proses jadi darah. Lawas proses jadi daging. Daging terus sain begono, lalu dikarasakan lawan tulang, tumbuh tulang dalam daging itu. Siapa yang bisa itu kepada Allah Ta'ala? Coba rasakan. Di Quran itu sudah dipanahkan. Benyok asalnya rasakan tiang ini benyok bertaan. Nomor ulut. Dari abah mama bercampur. Dari abah kita lah nama kita. Cakanya ada abah mama kita mencampurkan benyok itu pulang kada jadi kita. Han baiknya abah lawan mama lawan di kita. Ima tuh benyok bercampur. Banyak abah, banyak mama, banyak aja.
banyak aja jadi darah, segumpal darah. Iba segumpal darah, segumpal daging. Daging aja asalnya daging wara, segumpal daging. Kada lawas daging itu diturusi sekira jangan talumpuk, daging itu diturusi lawan tulang belulang. Ada tulang. Tulang. Kita dicoba nah, ada tulang. Awalnya berdiri terumpuk. Ini jaga-jaga takkan tuh, yo pulang. Ya kenapa? Ada tulang. Kalau kita ada tulang, di dalam tulang, di dalam ini pulang ada tumbuh ngarannya jantung, ada tumbuh ngarannya ginjal, ada tumbuh ngarannya usus, ada tumbuh ngarannya paru-paru. Semua antar susun bagus, kerjanya semuanya bagus. Rasakan itu. Siapa yang membuat nangkaya itu kebaikan Allah Subhanahu wa taala lawan di kita. Ini orang diberikan Allah sama itu kafir atau beriman, sama itu orang kafir atau orang beriman, sama diberikan Allah nangkaya itu. Di dunia diratakan Tuhan, tetap diberi sama, tapi awas ya Tuhan, di akhirat kena merasakan. Bila baik di dunia akan baik di akhirat, akan nyaman di akhirat. Bila ada baik di dunia sakit di akhirat, tapi di dunia disamakan aja oleh Allah. Itu ujian Tuhan. Jadi nah ini maulah kita cinta lawan Tuhan mah baiknya Allah lawan kita nih. Rasakan nah hidung diulahkan Tuhan luangnya ampak ke bawah. Ya kalau gigi ini pulang gigi ini nah timbah tumbuh sampai masanya gigi ini hampirnya tumbuh. Udah sampai panjangnya hampirnya. Cuma panjang terus. Ini supaya apa? Supaya mengatakan kebaikan Tuhan. Ini bila ini kada kayak itulah kita nih nah. Bila kada menyadari orang tuh banyak lawan di kita kada dapat terima kasih. Kada sadar. Kayak kawitan deh. Kada sadar bahwa kawitan itu luar biasa baiknya lawan di kita. Kita kan dapat terima kasih lawan kawitan. Bahkan ada yang melihat ada manusia yang awan kawitan itu ada baik lalu. Ada manusia. Mah jago lawan kawitan ya Allah jagarin. Ada kita. Lawan Allah Taala bang ulang. Nah ya nanti. Amu kita sadar bahwa Allah itu baik lawan kita. Ibah pulang diberi Tuhan rezeki. Belum lagi ke keluar di parut sudah disediakan Tuhan rezeki. Apa? Susu. Tokoh binian. Tiang berapa bulan susu mulai banyak. Tokoh binian. Tiang berapa bulan susu tuh banyak. Karena mimpian binipian lebatianan lah. Binipian lebatianan. Kayaknya coba nang bini tuh titian 7 bulan 8 bulan coba kacak susu bini. Ada ini atau coba akan keluar ada banyaknya kayak tetap. Mantes lah. Ini kan bicara coba mantes keluar ada bajunya. Itu sudah ada banyak. Perawatan puting susu ya betul. Umur berapa tian berapa bulan itu nih nang bakal keluar susu tuh tian berapa? 7 sudah keluar susu. Seolah-olah Allah mengatakan, hei bayi dalam parut, ikam dalam parut sudah diberikan rezeki olehku ya Tuhan, liwat plasenta mama ikam, liwat tali pusat, ikam sudah diberikan rezeki, mama ikam memakan martabak, ikam keempat juga makan martabak dalam parut. Kenapa? Lihat plasenta zat-zat disalurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mama ikam makan daging, ikam empat juga makan daging. Mama ikam makan jaring, empat juga ikam makan jaring. Semuanya apa yang dimakan oleh mama ikam tak umpat dalam parut memakan. Ya kan? Itu rezeki. Tapi ya Tuhan, hei bayi, apabila ikam hendak keluar ke dunia, ikam jangan takut, ikam kada berisi rezeki. Bila ikam keluar ke dunia, rezeki sudah kusiapakan, banyu susu mama ikam sudah kusiapakan. Ya,
baiklah Tuhan lawan di kita. Nah kasih itu dahulu kita. Ada usah kita bicara tentang jamalnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iloknya Allah luar biasa, bagusnya Allah luar biasa. Jadi kita ini sangat beralasan untuk cinta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kada ingat lawan Tuhan, minimal sembahyang 5 waktu jangan ditinggalkan. Sembahyang 5 waktu jangan ditinggalkan. Adapun yang lain daripadanya, maka berbuat kebajikan ia akan kita dengan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini panjang kisahnya. Nah, lain pada Allah itu baik, itu petunjuk Tuhan benar ya. Mah baiknya ya, mari pisang masak sidin lawan ulun. Itu Allah menggerakkan hati sidin. Saya kira sidin mah ada pisang masak. Allah yang baik sebujurnya. Mah baiknya sidin itu beri duit lawan dia kok. Itu pada hakikatnya Allah yang baik menggerakkan hati sidin memberi duit. Umah baiknya sidin memberi gawian lawan dia kok. Itu Allah yang menggerakkan hati sidin bahwa sidin itu memberi gawian lawan di kita. Itu pada hakikatnya semua pemberian Allah. Orang baik memberi gawian lawan di kita, orang baik memberi duit lawan di kita, orang baik memberi macam-macam benda yang bagus-bagus lawan di kita yang mahal-mahal. Pada hakikatnya Allah menggerakkan hatinya supaya berbaik. Jadi yang baik itu siapa? Allah kasih dan enggak? Allah sebetulnya. Nah kayak itu tak. Nah karena kita sambung pula. Mubinya, ulun ingatkan, amun inya berisi qadaan puasa bulan Ramadan tadi itu bagus. Saya sudah memikir-mikirkan hendak membayari qadaan di bulan Syawal nih. Ya kenapa? Di bulan Syawal nih amun pian membayar qada dapat aja pahala puasa 6 Syawal ya Allah. Nah, umpamanya berisi qadaan 6 hari, maqada di 6 hari dapat puasa 6 hari sesudah Syawal. Abang berisi qadaan 3 hari, mengada 3 hari, tambah puasa 3 hari, dapat aja puasa Syawal juga. Jadi yang bagusnya bibinian yang berisi qadaan itu jakainya kawa mangqadanya di bulan Syawal. Dan jangan puasa sunat 6 Syawal amun qadaan belum dibayar. Ya kata Beb. Tuh itu jangan tuh salah kaprah bibinian ya. Ini puasa 6 Syawal, puasa sunat qadaan belum dibayar. Kepaling. Jangan qadaan dibayari dahulu. Hanya puasa 6 Syawal. Amun puasa 6 Syawal qadaan belum dibayar. Masalah. Jadi puasa qadaan bayari dahulu, hanya amun sudah bayar apa qadaan lunas hanya puasa 6 Syawal. Jangan puasa 6 dahulu, qadaan belum dibayar. Tepaling ngarannya. Nah, kira-kira dengan sini mudah-mudahan bermanfaat bagi kita barataan. Ingatkan 2 Jumat lah kita perai. 2 Jumat kita perai. Doakan kami serombongan dan barataan. Karena banyak nih yang hadir di sini, ada juga yang 4 banyak. Doakan mudah-mudahan kami serombongan dalam melaksanakan ibadah umroh dan ziarah ke makam Rasulullah SAW dalam keadaan lancar, dalam keadaan mudah, dalam keadaan selamat, dan senantiasa mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita bertemuan pulang. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan mudah-mudahan kita pulang barataan menjadi orang yang diberikan kebahagiaan oleh Allah dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bin awwalin wa akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala an Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'aman hamdan ni'amahu wa ikafi mazidah. Ya Rabbana alhamdu kama yanbaghi jalalika azim wa 'azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal akhirah, dafiyatan fil jasad wa ilatan fil ilm, wa barakatan fil rizq, wa tawbatan qabla al-maut, wa rahmatan inda al-maut, wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najana minan nar wa huwa 'inda al-hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Syiril Fatihah. A'udzubillahi.
kasih beritaan lah beritaan